Baipsang Fadingko Chungtini Forestar te Forest Guard exam ni bagai kok program series koglam 6 senglai sungnai engkai ini o koglam 6 sung senglai koglam khlainai kok khosor mung part 2 tini koglam khaina sakang sung phade thangnayo sung je koglam khlaimo jago sung tini sumungo nailemani aro o sabo tamori kana legana aro naikha naidi Khoken Dev Burma borika option C no right answer ni Urmila Bosaka option B no answer ni saka Chanduk Doyali saka Hambaidara daily video tuma bagai gai Hambaidara bo daily video naima bagai Asmika Deborma saka option C Udri saka এরপরে Pradip Deborma bosaka option C এরপরে Doyali Deborma bobo option A no saka Sangri saka dengkai thangnai koglamo chung tamogo sumungri mani engka o sumung nalainai thangnai sumungo chung nukha Chango Borma Farasari Chango Borma Farasari no tamhin Sangri dahin Chanduk dahin Udri dahin akani thaja phonaya engka oronadi oroni answer engka Pudiri Chango Borma Farasari Pudiri no engkai chung Farasari no Pudiri kano sara kamka abono hino Pudiri engkai oronai naidi romili naidi sabo oro option A rika Sangri to ingya engka option C Pudiri baksarika option C almost right engka Chanduk to sung buduk no se busango je kanmani abo buduk jatiyo ba buduk khlai je kanmani abono se no Chanduk engka option C right answer ni saka tongo phaidi engkai leriawe sung tini koglamo hablayo tini koglamo sung nalaina phade ang nung teibo abo katangmuna sung ong mungrokno soi sinai soi sikrung mane scientist manta jekono je tongmani rokno soi sinai na hino soi sikrung norok translation rogo tongoi manmo scientist no tamhin engkai soi sikrung abo muti tonde Kaijakphuru cholani logi thangnai rok cholani song next Kaijakphuru burini logi thangnai rok no kai burini song Khonaisilmani sengbosa engkai sengsa 42 question ko tongo khotai burung thairinai mutaima engkai kholoma tini mutaini bisingo mailoma kholoma tibuma hinto kori deba arin bising kholoma engkai khotai thairinai mane khol no thairinai ta maino thairinai engkai mailoma engkai sung tui rok kaham kai rinai engkai tibuma ari engkai sung next nailai Chalai kaisani borok sak chalai jotoni kusu thaitak oro nor kel kaidi jotoni kusu engkai thaitak engkai ulo achainai engkai kusu engyo engkam to sango boso nailekha engkai pai next naidi 45 o jotoni sikang achainai engkai okra no sung jotoni sikang achainai kai sung okra hino Terepurni simi tere fangsani jotoni yasi kusu yasi kotoi Tokhai philik phalak ongtrungnai no katamin tok bailik ni kaisa tok tongo bin mani bisi line kari haya emosa abon no tok bailik next tui buprao sekango tongbonai engkai Tripura sarongno tui bupra ni sekango tongbonai hini jago Tokni bero tok kotor tayung Karonadi tokni bising tok kotor ko tayung jepurpono yung thebo jago kotor no engkai malmatani bising kotor engkai mayung abte hai engkai sung tebo tongnai nailai tui toni ma nok engkai tui huk no tui ton ma nok tui gola tui ma langa no kai tui seng tui ni bero tui kotor tui ni bero tui kotor engkai tui yung malmatani bising kotor engkai mayung tok ni bising tok kotor engkai toyung engkai nok ni bising nok kotor engkai noyung abte hengnaita engkai tui hamya toni ma manui hatini tui hamya toni ma manui no kai hatini theibai phola sogima thei thangmani pore sini je phola sogima jaga no tamhin ayang masing
yang wasing no thiyasani tong tongma je thiyasani tong tongma hingkai yang wasing dani bera da kotor iko phaika dani bera da kotor hingkai dayung da hulmani buphang koso da hulmani buphang koso tamhin dongdari nok ni bera nok kotor phaika nok ni bera nok kotor noyung nok ni ol mane nok ni kolong nok tamhin nogol nukung ni bebak samung tangsokma nukung je samung rokno tanggai tangsokma hino tamo nokumun nokumun nukung bosolong nukung ni bosolong no tamhin khungsili nok bara hingkai nok bangla nok bara mane sing tongoi tongmani badai tebo nok mani nok bara khai tonmani abono no nok bangla next kola nongkhorui thangma bwsak hingkai mang kola kwrui mangsimi basama buma basama umtui pirmo singjak kaisa buma basa hingkai chang je kwthui tui thangjak bini aro fola kwrui kha hingkai abo basai fai hingkai chong bono buma basao hingka bwsa manya bwrui banji umtui jotono sai manbaio bisi swkango thainai bonifilai swkang thainai hingkai agila bisi paithago thainai hingkai lamila buino phunuk drop saka sapka kapmung capsicum kapmung bolong kuthuk no tamhin khumulung amo kaisa khub kaisa muchukui tonde kono mo porshno bai answer ekdom gothok hai wngui tongjak hingkai bolong kuthuk no kai khumulung hino hingkai abo hingjakma karon tongnai buni kaham nasigui manya buni kaham nasigui manya tongmani tamhin musunai bama jorao ungkologo tongui chubanai abkhai lomajuk omono tekum hai porshno paimano question humajuk no chubanai atui bo hinpai mano humajuk no chubanai hingkai lomajuk ekaba bamani jorao ungkologo tongui jebo banaino chubanaino bo hino tamhin lomajuk next babaisa naihorkhe tei babaisa nuknai kekla mokol kekla rokno babaisa naihorkha hingkai borok tei babaisa se nugo buino kochoi tongphaima nok hingkai nosuku omokhai tini swngmung wngkha buini kok khogui tonimanya borok buini kok no khogui tonimanya borok no kotam hinoi option a kok tonimanya option b kok sakrak option c buku kolok option d o sakani thaijak phano ya omokhai mani answer bo norok sachukgui baipsang comment box o comment khlaiui sadi mani answer bo right wngna hingkai hambai tini bagui achukno total video tei mana bagui hingkai subscribe tei share khlaijak mano।